Yakavi ni siga edai ni qai mai introduce taki tiko niu talatala qase. Ka sara ga au sega tu ni nanuma, ka sara ga au sega ni namaka tu ni na noqu bula, sega tu ni tu noqu vakanananu ni dua na gauna au na tukuni Jisu, dua na gauna au na rawa ni vakaisulu lotu vaqo, dua na gauna au rawa ni mai tukuni yalotaka tu na vinaka ni Kalou, noqu bula kei na noqu matavuvale. Vakavinavinakataka na Turaga. Yakavi ni siga edai, na gauna au toso mai kina loma ni soqosoqo lotu, e sega ni rawarawa, levu na ka e lako curumi. Mai vale mada ga e sega ni vakatarai me kau yani na vosa ni Kalou. Baleta na koro mada ga au susu kina, dau dredre me dau lako yani eso era mai veisiko me ra lai tukuni Jisu. Mai na neitou vuvale, au vakavinavinakataka na Turaga. Na gauna au sa soli bula kina, baleta au sara DVD ga. Emeni. Au sarava ga na sitting room, rogoca na vosa ni Kalou, cakava dua na digidigi. Na gauna au sa toso mai kina, au sa tekivu nakinaki, au vuli tu ga, fomu 5 ga, au sa lesu tale na koro. Baleta na gauna au vuli tu kina, au sa lai tiko na vale vei koya qase taudua vei keitou. Loma ni vuli, au sa tekivu sarava tiko na DVD, era meke tiko na cauravou, goneyalewa, na mission ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Sa tekivu me kanakana ca na lai vuli. So na gauna au sa tekivu soli ulubale mo kua ni lai vuli. Na gauna ya au sa tekivu tarogi au tiko o koya qase taudua vei keitou, vakacava, iko via vuli sega? Au sa qai kaya vua, au sa vinakata mo muri ira na cauravou era meke tu qo. O ira na goneyalewa era meke tu qo. Au vakavinavinakataka vakalevu na Turaga. Haleluya. Matai ni gauna au soli bula kina, gauna au sa toso mai kina loma ni soqosoqo lotu, sega ni rawarawa. Sa qai sasaga kina vu ni yaloqu, o yau mo sa cakava na cakacaka ni Turaga vei ira na kaulotu. Matai ni mission au lako mai, lako sara mai Savusavu, sa lako sara mai Labasa. Dua na talatala qase tiko e Labasa mai Namara. Vica na cauravou era tiko i kea. Tekivu mai kea na kaulotu. Vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. I kea au sa qai lai kila cava na masu. I kea au sa qai lai kila na cava na lolo. I kea au sa qai lai kila na cava na bula ni vakararavi vua na Kalou. Ni gauna e sega kina na ka, o masu, vakacaka ko lomalagi. Mai Namara, ni keimami tiko i kea, o koya mada ga na cauravou e liutaki keitou tiko, e sega ni cauravou ni Vanua Levu. Ni sa qai toso tiko vakamalua tiko mai na Northern, haleluya, mai Labasa. Au vakavinavinaka vakalevu na Turaga. Qai dau kaya vakalevu na cauravou oqo na masu, na lolo. Dua na ulunivanua e tiko mai Benau i Labasa. Cici e caka tiko mai Namara, me yaco sara tiko i Benau, caka tiko na masu. Keimami sarava tiko i kea na ka e cakava na Kalou. I kea au sa qai tekivu raica kina na liga ni Kalou ni toso. Veivakarautaki, na toa, na dalo. Haleluya. Yaco mai, baleta ni sega ni dua e cakacaka. Ka ga e caka tu na veisiko, veivakalotutaki, curu vale. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Baleta na ka au sa tekivu raica mai, ni ka dina na bula ni vakararavi vua na Turaga, ni ka dina na vosa ni Kalou. Na ka sa dau kaya na cauravou oqo, baleta ni o koya e dua vei ira na mission, e a curu mai loma ni mission, sa qai dau kaya vakalevu o koya, na qase levu dau kaya vakalevu, ni sega ni bula na tamata na madrai, bula na tamata ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu na Turaga, au sa lako mai kina i Suva, tekivu toso na veiqaravi, au laveta, rokova na Kalou. Haleluya. Nona veivakarautaki. Haleluya. Mai na gauna sa mai vakawati kina. Gauna sa mai vakawati kina. Haleluya. Sega ni veisau nona cakacaka mana na Kalou. Sega ni veisau nona veivakarautaki na Kalou. Na ka ga au se raica tu mai na gauna au se kaulotu kina mission, se bera ni vakawati, au se raica tiko me yacova tiko mai nikua. Au kaya tiko, na nona veivakarautaki na Kalou se bera vakadua ni veisau. Veiqaravi tu mai Serua. Emeni. Au tu mai Serua, au veiqaravi tiko e Namuka-i-Lau. Namuka-i-Lau e tiko na yasayasa i Suva. Au vakavinavinakataka na Turaga, sa vakadua ni fail na Kalou. Veivakarautaki tu na ilakolako ni lako mai, lesu yani. Baleta na ivodovodo ni lako mai, ke ko vodo mai ni basi mai Wainiabia, vanua keitou tiko kina, mo lako mai Namuka-i-Lau, 5 na dola. Keba 5 na dola mai, 5 na dola lesu. Ni keirau le rua vakaveiwatini, keirau dau lako mai. Na porokaramu kece ni lotu e caka. Haleluya, me baleta na zone keirau veiqaravi kina. Keirau sega ni soli ulubale. Keirau sega vakadua ni kaya ni sega ni rawa. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Tekivu me saravi tu ga na liga ni Kalou. Baleta ga ni ko vakaio tu ga ena cakacaka ni Turaga. Ni rogoci tiko na ivunau ni yacana ko Jiova Jaire, veivakarautaki. Au vakadinadina bula nikua. Na ka e yaco vei ira era cakacaka vinaka. Ni ra tiko dua na vale, na veivakarautaki era kana toa. Duri tale tu ga nikua e dua. E sotava tale tu ga na vakacegu ni Kalou. Na ka ga e duidui. Keitou sega ni cakacaka me vaka o tauri salary loma ni macawa se fortnight. Au vakavinavinaka vakalevu na Turaga. Ni bula tiko e dua na Kalou. Veivakarautaki tiko na veisiga kece ga ni neitou bula.